gikan sa kagahapon na napuno sa puhon. Ang tanan niyato mahitabo na karon. Kaniadto puhon ang pulong na kanunay tangdungan sa paghandong. Puhon ang mga butang nga kutob lang usa sa panlantaw. Puhon ang mga basig dili pasigurado kay sa panahon lisod pang ituo. Puhon ang mga pangandoy na dungan natong gihinay-hinay ug kabot. Puhon ang mga planong gisugdan nato sa storya ug karon tinuod na sugdan na. Batod pa puhon ang kasing-kasing nga duha mahimo ng usa. Ingon ka, puhon ang tanang akoa imuha na. Ingon ka, puhon sa tanang pagsulay ug kahulian maskuptan pati ka. Ingon ka, puhon ang pagkupot nako sa imong mga kamot dili na nagtamon sa mga oras nga uban ta. Sukad sa sinugdanan, kuyog kang naghulat nagpaabot nga mahitabo ang atong mga puhon. Sa daling palandungon niabot na ta sa takna sa saktong panahon. Sugod karon wala na'y hatod pauli kay ikaw ng akong ulian. Sugod karon sa tanang gibug aton katimbayayong nimo ko sa pagpasan sa tanan. Sugod karon kauban ako nimo sa dalan nga imong lakwan. Ug sugod karon dungan tang manumpa sa walay katapusan. Kini ang tanang sugod sa tanang atong gihandom. Kaya ang atong hugma, putli ug malaumog. Wala tay laing kuktan kung dilin atong mga panaan. Inubanan sa gahom sa Dios nga walay makabadbad. Dili man nato matupib ang nagbuwat sa unahan. Kapanayaw ka malaka, naala ko dinmi sa imong kiliran. Andam kang kuyugan sa tanang kapakayasan ug kadaugan. Ikaw, pagakuptan ug ampingan sa tibuok kong lugaan. Nagasaad nga dili kapasagdan, nung ka, ikaw, biyaan. Sa walay pagtibadin, maong ikaw, pilingon ka gihapon sa mga tag-adlaw. Kung mga hagit o pagsulay, dili ako muayaw, kaya imong kalipay ang akong nilalantaw. Sugod karon, imuhar ako. Sugod karon, ang tubag sa puhon. Dungan tang dili na lang taman sa paghandong. Apan ato ng himuon. Ug karon ang akong mga pag-ampo gitubag na. Ang mga saad sa Dios nakabot ko pa. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Ang puhon sugdan na nato karon. Close, don't let me go. Hold me close, don't let me go. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.